Киһи олоҕо кыым курдук, суола суох таах умнуллубат, ким дьиҥнээхтик бу олоҕу таптаабыт, ол умнуллубат. Бэл, мас умайдаҕына, сылааһа олоххо хаалар, ол курдук киһи үлэтэ үйэҕэ өлбөт тыыннаахтар. Михаил Ефимович Тимофеев бастакы Атамай нэһилиэгэр улуус ыһыга 1905 сыллаахха атырдьах ыйын 10 күнүгэр төрөөбүтэ. Аҕата Тимофеев Ефим Тимофеевич холкуостаах үлэ фронун кыттыылааҕа стахановец, үлэ ударнига, ийэтэ Тимофеева Елена Ефимовна холкуостаах интернат повара, туберкулезнай балыыһаҕа таҥас сууйааччы үлэ ветерана. Орто оскуоланы Бэрдьигэстээххэ 1905 сыллаахха бүтэрбитэ, оскуола кэнниттэн биир сыл бастакы Атамай ааҕар балаҕаныгар библиотекарынан үлэлээбитэ. 1954-58 сыллардаахха Саха государственный университет студена, однокурсниктара Николай Николаевич Тобуроков, СУПУ профессора Будимир Дмитриевич Слепцов ветераннар республикатааҕы советтарын председателэ ахтыыларынан Миша уруккаттан сэмэй, олус үлэһит, дьону барытын кытта тапсара. Миша лаппа үчүгэйдик үөрэнэр буолан үрдүк стипендиялааҕа. Стипендиятын ордорон дьонугар таһаарара биһиэхэ барыбытыгар холобур буолара. Миша өрүүтүн библиотекаттан тахсыбат этэ, түүннэри ааҕара, ол быыһыгар спортивнай кружоктарга тиһигин быспакка сылдьара, ханнык да общественнай үлэттэн туора турбат этэ. Үрдүк үөрэхтээх учуутал 1905 сыллаахха Атамайга ананан үлэт, үлэтин саҕалаабыта, ол үчүгэйдик үөрэтэн, оҕо кутун тутан, түмэ тардан, туризмы сайыннаран, Оҕолор хаартыскаҕа түһэриигэ угуйар үөрэнээччилэр, коллегалар, төрөппүттэр дьиҥнээх убаастабылларын ылбыта. 1962 сыллаахха Горнай оройуоннааҕы метод кабинетын сэбиэдиссэйинэн үлэлии сырыттаҕына, Саха сиринээҕи обком лекторын бөлөҕүн сэбиэдиссэйинэн аныыллар. 1917 сылга дылы Маҕарас аҕыс кылаастаах оскуолатын завуһунан, Атамай аҕыс кылаастаах оскуолатын директорынан, 10 сыл Горнай оройуоннааҕы үөрэх салаатын сэбиэдиссэйинэн, Түөрт сыл Горнай оройуоннааҕы метод кабинетын сэбиэдиссэйинэн, 4 сыл ССКП Горнайдааҕы райкомун партийнай кабинетын сэбиэдиссэйинэн таһаарыылаахтык, үтүө суобастаахтык үлэлиир. Үлэлээбитин тухары саҥаттан саҥаны саҕааччы, киллэрээччи кини буолара, өрүтүн инники күөҥҥэ сирдээччинэн сылдьара, ханнык баҕарар эйгэҕэ киэҥ туспа ураты көрүүлээҕэ, дириҥ билиилээҕэ, принципиальнай сыанабыллааҕа, баай идеялардааҕа. Айар-тутар үлэтин сурукка-бичиккэ тиһэн хас да сонун кинигэлэр автордара буолар. Атамайтын айдарыылаах, отунтан оҥоһуулаах, тыыннаахтар умнубат сыллара, биһиги эһигини таптыыбыт, фронтовик учууталлар, путеводные звезды мои, онтон да атыттар. Үлэ күүһэ хаһыат общественнай корреспондена, улуус чулуу дьонун-сэргэтин оҕону иитии норуот уонна наука ньымаларын туһанан элбэх ыстатыйалардаах «Знание общества» көхтөөх лектора. Улууһугар үлэлии сылдьан улуус сэриигэ, үлэҕэ уонна спортка албан аатын кулуубун 1972 сылтан үлэлэһэн 1915 сыллаахха государственнай статуһу ылары ситиспитэ. Бэрдьигэстээххэ Семен Петрович Данилов аатынан бастакы нүмердээх оскуолаҕа музей хартыына галереятын тэрийсибитэ, поэт төрөөбүт Мытааҕын нэһилиэгэр кини музейын тэрийиини көҕүлээбитэ, сүбэ-ама биэрбитэ. Михаил Тимофеев ханна үлэлээтэ да историяны үөрэтэр, ону билиҥҥи олоххо туһанарга кыһаллар этэ. Маҕарыска орто оскуолаҕа бэрт баай киһи эрэ кэрэхсиир музейын тэрийсибитэ, баазатын хаҥатарга көмөлөспүтэ. Михаил Ефимович салайбыт Маҕарас орто оскуолата 1995 сыллаахха улуус оскуолаларыттан барыларыттан бастакынан республикаҕа тэриллибит «Школа года» 1995 сыллаахха бастаабыта. Иккистээн 1998 сыллаахха эмиэ бастаабыта. Төрөөбүт дойдутун историятын үйэтитиигэ үлэлэспитэ, улуус ыһыы оскуолата 100 сылын көрсө 1996 сылтан саҕалаан тэрээһин үлэтин ыыппыта. Улуус ыһыыга архитектурнай пааматынньыгы таҥара дьиэтин чөлүгэр түһэрэр үлэҕэ ылсыбыта, саҕалаабыта. Михаил Ефимович үлэҕэ ирдэбиллээх, туруорсар, дьаһайар боппуруостарын хайаан да туоларыгар ирдэһэр, төлөттөрөр. Кэнчээри ыччат сайдарын туһугар күүһүн-күдэҕин биэрбит, билиитин-көрүүтүн анаабыт учууталбыт буолар. Улууспут чулуу дьоннорун үйэтитиигэ сүҥкэн оруоллаах. Элбэхтик эрийсэн, архив докумуоннарын хасыһан, үрдүкү салайар органнарга туруорсан, Сэмэн Петрович Данилов аатын Бэрдьигэстээх орто оскуолатыгар, Советскай Союз Геройа Владимир Лонгинов аатын Атамай орто оскуолатыгар, лингвист учуонай профессор Лука Харитонов аатын Маҕарас орто оскуолатыгар иҥэрбиттэрэ, туруорбуттара. Чулуу снайпер Степан Ковров уонна доруобуйа харыстабылын наркома профессор Евграф Федоров ааттарын ититигэ кыттыспыта сүбэ-ама буолбута. Михаил Ефимович эрэллээх доҕорунаан Анастасия Васильевналыын биэс оҕолонон, олох киэҥ аартыгар үктэннэрдилэр. Оҕолоро бары үөрэнэн, үөрэхтэнэн, ыал буолан үлэлии-хамсыы сылдьаллар. Дьоннорун курдук үтүө майгыларынан, дьулуурдаах үлэлэринэн дьоҥҥо-сэргэҕэ холобур буолаллар. Дьоммор, норуоппар туох эмэ кэрэхсэбиллээҕи оҥордорбун, бу тыллар Михаил Ефимович Тимофеев Мэҥэ тааһыгар мээнэҕэ суруллубатахтара. Михаил Ефимович бүттүүн олоҕун нэһилиэк, республика сайдыытыгар ыччаты иитиигэ анаабыта.